Dzień dobry, nazywam się Aleksander Wasiukow i jestem przedstawicielem Wydziału Antropologii na Uniwersytecie Europejskim w Sankt Petersburgu, w ramach którego pracuję nad dysertacją poświęconej aktywizmu etnicznemu i językowemu na Kaszubach i Górnym Śląsku dzisiaj. Zaproponowany wykład musi przedstawić kilka poprzednich badań mojej pracy terenowej w ciągu ostatnich 2 lat. Tematem naszego dzisiejszego wykładu jest językowa asymilacja na Kaszubach w drugiej połowie XX wieku z perspektywy lingwistycznej antropologii. I myślę, że rozpocząć dzisiejszy wykład muszę z tego, że wpływ języka na samookreślenie może być różny. Są grupy, dla których język służy jedynie jako marginalny i fakultatywny wyraz przynależności etnicznej, ale dla innych język oczywisty jest głównym wyraźnikiem etniczności. Czasem język wraz z innymi parametrami grupy może wychodzić na pierwszy plan lub chwilowo stracić najważniejsze znaczenie, stając się dodatkową cechą wspólnoty. Jednak będąc głównym wyraźnikiem etniczności, język wpływa na subiektywne poczucie etniczne jako indywiduuma, tak i grupy. Jak pokazują badania socjolingwistów, biegłość językowa bardzo silnie determinuje poczucie przynależności do grupy. Na przykład badania Huary wśród Brytończyków pokazują, że znajomość języka okazała się ważną dla samoświadomości rodzimych użytkowników języka i ich wewnętrznego poczucia przynależności etnicznej. Huary zauważa pozytywną korelację między odpowiedziami na pytania o to, czy respondent czuje się Brytończykiem, a znajomością języka. Podczas swojej pracy terenowej i nagrań wywiadów z aktywistami kaszubskimi znalazłem ślady czegoś podobnego. Kiedy więc w 2002 roku Kaszubi po raz pierwszy byli zaliczani do odrębnej grupy w spisie ludności, przed społecznością powstało pytanie, jak się nazywać, jaką narodowość zadeklarować. A moi informatorzy zauważyli, że czasami to właśnie praktyka językowa mogła stanowić podstawę współczesnych klasyfikacji etnicznych lub narodowych. Proszę zauważyć, jak to mi opisał jeden informant. Jak był spis powszechny, strzeżenie robiło propagandę, jeśli mówisz jo, to wpisz, że jesteś Kaszubem, więc wpisywali się ludzie, którzy tam parę słów znali. Co więcej, jak widać ze słów informatora, praktyka językowa jest podejmowana nie tak realna, jak oczekiwana lub po prostu wyobrażona. Jeżeli jesteś Kaszubem, to koniecznie musisz jokać i na odwrót. Problem, który budzi nasze zainteresowanie tematem asymilacji językowej na Kaszubach i teraźniejszą zmianą językową w regionie jest to, że z jednej strony to język wyznacza dziś status prawny społeczeństwa. Kaszubi to społeczeństwo posługujące się językiem regionalnym. Tak nam mówi ustawa od 2005 roku o mniejszościach etnicznych, narodowościowych oraz języku regionalnym. Właśnie to pozwala nam dziś uczyć kaszubskiego w szkołach, używać ten język na tablicach dwujęzycznych przy drogach i uznawać kaszubski jako język pomocniczy w gminach województwa pomorskiego. Jednocześnie dzisiaj obserwujemy spadek liczby natywnych lub tradycyjnych mówców. Przedostatni spis ludności podaje nam, że kaszubski jako język domowy wskazało mniej niż połowa osób zadeklarowanych jako Kaszubi. Według badań Mordawskiego trochę więcej niż 20% etnicznych Kaszubów posługuje się językiem ojczystym codziennie albo bardzo często. Wyniki moich badań terenowych wskazują również na szybki proces zmiany języka, którego doświadczają dzisiaj Kaszubi. Jaki jest mechanizm i specyfika przesunięcia językowego na Kaszubach dziś? Jak spadek liczby mówców wpływa na dzisiejszą tożsamość społeczności, aktywizm etniczny i językowy? Jakie są dziś trudności w nauczaniu języka i jego kodyfikacji z poglądu na zmianę języka? Zjawisko przesunięcia językowego albo zmiany językowej language shift oznacza, że społeczność lub jakaś jej część porzuciła używanie starego języka i przeszła na nowy. Taki proces zmiany języka może być jednym ze skutków kontaktu językowego. Przejście na nowy język zwykle, chociaż nie zawsze, wiąże się z mniej lub bardziej długim okresem dwujęzyczności. Powodem, dla którego naukowcy zainteresowali się tym problemem dopiero pod koniec lat 70., najważniej jest to, że terenowi lingwiści zdawali sobie sprawę, że języki, którymi pracują, szybko giną. Stałe i rosnące zainteresowanie tematem śmierci językowej pojawiło się w publikacji prac Dresslera, Nancy Dorian, Jane Hill, Susan Gell i innych. Specyficzny mechanizm przesunięcia językowego, wpływ środowiska społecznego na język, jego strukturę i stan jest trudny do zbadania. Liczne prace opublikowane w latach 80., 90., poświęcone procesom zmiany języka nie przybliżyły nas jeszcze do zrozumienia, dlaczego te same czynniki społeczne w różnych sytuacjach prowadzą do diametralnie przeciwnych rezultatów,
albo do zmiany języka, albo do jego utrzymania w grupie. Jak napisał jeszcze w 1971 roku Joshua Fishman, wiele z najpopularniejszych czynników, które rzekomo wpływają na zachowanie lub utratę języka, wykazało, że działa w obie strony i w różnych kontekstach mogą jak odgrywać, tak i nie odgrywać żadnej znaczącej roli w szerszym kontekście. Do tego samego wniosku dochodzi 20 lat później Susan Romain, pisząc, że nie można znaleźć stabilnej kombinacji czynników społecznych, która koniecznie prowadziłaby do zmiany językowej lub powstania języków kreolskich. Kiedy skończysz czytać literaturę na temat przesunięcia językowego, otrzymasz długą listę nakładających się na siebie czynników, które są uważane za ważne dla zmiany języka, oraz kolejne, również długą listę przypadków, w których jeden lub więcej z tych czynników w ogóle nie ma zastosowania lub może wywołać efekt odwrotny od oczekiwania do zachowania i utrzymania języka. Mówiąc o zniknięciu australijskich języków aborygeńskich, Robert Dixon podaje następujące listy czynników, które wpłynęli na proces zmiany języka wśród aborygenów. Namolność białych, czyli polityka asymilacji przyjęta w wielu miejscach i agencjach rządowych, kiedy dzieci byli odrywane od rodziców, czasem siłą, i umieszczane w internatach, gdzie wolno było mówić tylko po angielsku. Języki lokalne byli szeroko zakazane w szkołach. Wybór aborygenów. Wiele aborygenów postanowiło wyciągnąć jak najwięcej z nowej sytuacji, czyli sytuacji mniejszości w społeczeństwie typu europejskiego. Rodzice, którzy chcieli, żeby ich dzieci odniosły sukces, mówili do nich wyłącznie po angielsku. Przesunięcie akcentów kulturowych. Ludzie mówiący dwoma językami używają ich zwykle w różnych okolicznościach. Tak, języki aborygeńskie na polowaniu na przykład, albo w życiu codziennym wśród swoich krewnych. Angielski w sferze publicznej i w komunikacji z nieznajomymi. Jednak porównawcza rola tych dwóch sfer stopniowo się zmienia. Coraz mniej czasu poświęca się polowaniu i komunikacji z własnymi, a zatem aborygeńskie języki są coraz rzadziej używane. I czwarte, nacisk mediów. W radiu, telewizji, wideo, w gazetach, w czasopismach, książkach, w szkole używa się głównie języka angielskiego, zachęcając w ten sposób dziecko do mówienia po angielsku. W pracach nad językami małych grup etnicznych północy Rosji te same czynniki wpływające na zmianę językową podano w różnych kombinacjach. Jako główne warunki badacze wymieniają napływ ludności rosyjskojęzycznej, mieszany skład ludności osiedli, politykę konsolidacji osiedli, w których zamieszkiwali aborygeni, wprowadzanie nauczania szkolnego w języku rosyjskim, życie dzieci w internatach, w których przebywali nieumiejętności posługiwania się językiem rodzimym, rozpad tradycyjnej gospodarki, wzrost liczby małżeństw międzyjęzycznych, a także brak motywacji do nauki języka nawet tam, gdzie na to była teoretyczna możliwość. Przeciwnie, brak lub słaby wpływ tych czynników jest przyczyną stabilności języków. Oczywiście, zmiana językowa może nastąpić w wyniku bezpośredniej przemocy lub przemysłu. Przykłady przemysłu też nie muszą sięgać daleko. Pod koniec lat 50. i na początku lat 60. ten sam obraz zaobserwowano na całej dalekiej północy Rosji, gdy lokalne władze siłą zabierały dzieci z rodzin do internatów, często wbrew woli ich rodziców, a w tych szkołach razem uczyły się dzieci różnych narodowości z jedynym językiem powszechnym wśród dzieci i używanym w komunikacji między dziećmi a nauczycielami był rosyjski, wyłącznie rosyjski. Drugi warunek zmiany można sformułować w następujący sposób. Ludzie przestają mówić w swoim ojczystym języku, ponieważ przestają uważać go za konieczny dla siebie. Ludzie znajdują się w sytuacji, w której z jakiegoś powodu dokonują zbiorowego, mniej lub bardziej refleksyjnego wyboru na korzyść języka dominującego. Warunek ten wymaga oczywiście wnikliwej analizy tego, co kryje się pod kombinacją przestać uważać za konieczny dla siebie. Konieczny dlaczego? Aby zachować swoją tożsamość? Konieczny dla sukcesu gospodarczego czy społecznego? Konieczny dla pokoju w rodzinie? Ponadto szczególnej uwagi wymagają również warunki prowadzące do sytuacji, w której native speakerzy wybierają język dominujący i mogą być bardzo różne takie sytuacje. Jednak w zasadzie w wielu przypadków zmiany języka jest właśnie to, niechęć ludzi do posługiwania się językiem ojczystym. Tak więc przymus i wybór to dwa główne czynniki, które mogą spowodować zmianę języka. Jeżeli z przymusem mniej więcej jest jasne, to pojęcie językowego wyboru zasługuje na bardzo szczegółową analizę. Problem wyboru języka jest badany w socjolingwistyce prawie wyłącznie w odniesieniu do indywiduuma. Istnieją różne podejścia do tego problemu. Cel tych badań jest ten sam – wyjaśnić motywację człowieka przy wyborze konkretnego języka lub opcji językowej z pewnego zestawu możliwości.
Podobno nie mniej ważne jest rozmyślenie nad sytuacją wyboru języka grupowego, czyli takiego, w którym decyzję o nieużywaniu tego lub innego języka w określonych obszarach lub nawet o odmówieniu używaniu któregoś z języków nie jest podejmowana przez jednego człowieka, ale powiedzmy rodziny, grupy osób lub wspólnoty językowej jako całości, a wybór ten, w przeciwieństwie do konkretnego człowieka, nie dotyczy jakiejś konkretnej sytuacji komunikacyjnej, ale raczej pewnego rodzaju przyszłych sytuacji komunikacyjnych. Chociaż można i spróbować zastosować niektóre wyniki uzyskane w badaniu indywidualnego wyboru języka do analizy przypadków, gdy zbiorowość regularnie lub w ograniczonej liczbie sytuacji wybiera do komunikacji język nieojczysty, czyli do analizy określonego etapu zmiany językowej. Tak, już w 1968 roku ukazała się praca Simona Hermana, w której rozwinął behawioralny model indywiduum znajdującego się w sytuacji wyboru językowego. Według Hermana każda osoba ma co najmniej 3 jednocześnie działające kryteria wyboru, a wtedy jedno lub drugie okazuje się być głównym w zależności od różnych przyczyn, zarówno chwilowych, jak i zakorzenione w przeszłości. Kryteria te to potrzeby osobiste, sytuacja najbliższa i sytuacja w tle. W odniesieniu do naszego problemu te 3 czynniki Hermana można najwyraźniej preformulować jako motywację pragmatycznej wygody, motywację oczekiwań innych oraz motywację samoidentyfikacji. Czynniki pragmatyczne, czyli czynniki wygody, działają, gdy ludzie stale żyją w dwujęzycznej społeczności językowej. Jeśli jednocześnie ich język ojczysty został już wyparty ze sfery produkcyjnej, którą obejmuje inny dominujący język, innymi słowami, główne zawody zajmują osoby posługujące się innym językiem ojczystym, to ludzie, jeśli chcą dostać pracę, są zmuszeni do nauczania się dominującego języka i posługiwania się nim w pracy. Czynniki pragmatyczne mogą zatem dobrze wyjaśnić wybór drugiego języka. Jednak czynniki pragmatyczne słabo mogą wyjaśnić nieużywanie języka ojczystego. Motywacje oczekiwań innych ściśle związane z motywacją prestiżu. To jest sytuacja, w której dorośli świadomie decydują się nie rozmawiać z dziećmi w języku tytułowym, aby ułatwić im wejście w nowe warunki społeczne. Motywacja do samoidentyfikacji. Znalezienie się w sytuacji presji ze strony najpierw motywacji pragmatycznej, kiedy wygodniej jest mówić w języku nieczystym, a następnie oczekiwań otoczonych, kiedy od ciebie jest oczekiwane, że będziesz mówić w nieojczystym języku. W przeciwnym razie patrzą z góry na ciebie, jak własni, tak i nieznajomi. Niektórzy native speakerzy mogą chcieć, że tak powiem, rozwiązać problem raz na zawsze i odróżnić się od grupy etnicznej w tak niekorzystnej sytuacji i dołączyć do grupy zwycięskiej, więcej prestiżowej. Jedna z najważniejszych cech tożsamości jest język, dlatego chcieć zmiany tożsamości często pociąga za sobą odmowę używania języka rodzinnego. Mówiąc o Kaszubach, to przypominam, jak przygotowując się do pierwszego swojego wyjazdu w teren, czytałem prace Hilferdinga, Labudy, Fischera, Lorenza i chcąc nie chcąc uformowałem sobie obraz Kaszubów XIX, początku XX wieku jako resztki Słowian, określenie Hilferdinga, jako ludność wiejską pozbawioną tożsamości narodowej i mówiącą mnóstwem drobnych dialektów, które, jak się wydaje, skazane są na asymilację przez sąsiednie, bardziej rozwinięte narody. Z wyraźnym smutkiem i nostalgią badacze ci odnotowali zmniejszenie zasięgu języka kaszubskiego, zapowiadające rychły rozpad grupy etnicznej. Pozostało tylko pytanie, kto wygra wyścig o włączeniu miejscowej ludności do narodowego projektu, Polacy czy Niemcy. W 1856 roku Rosyjska Cesarska Akademia Nauk w Petersburgu wysłała na Kaszuby młodego sławistę Aleksandra Hilferdinga. Naukowiec, który w trakcie swojej pracy zwiedził część Kaszub, opublikował w 1962 roku pracę Resztki Słowian na południowym wybrzeżu Morza Bałtyckiego, w której pisał: Język Kaszubów i Słowińców pomorskich jest ostatnią żywą resztką gwary, rozpowszechnienie której w czasach średniowiecza było co najmniej równie gwarze polskiej, ale której niefortunne okoliczności stopniowo wymazywały z powierzchni ziemi. Twierdzenie, że język określonej małej grupy etnicznej znajduje się na skraju wyginięcia, od dawna stało się znanym i powszechnym miejscem w etnologii i antropologii. Od ponad 100 lat powtarzają się od pracy do pracy takie twierdzenia. Dzieła z końca XIX wieku obfitują w podobne pesymistyczne prognozy. I rzeczywiście, z jednej strony druga połowa XX wieku, podobnie jak i początek XXI, był świadkiem gwałtownego zaniku języków i dialektów z różnych powodów, przepływów migracyjnych, urbanizacji, upowszechnienia się standaryzowanej edukacji szkolnej, mediów, wpływ prestiżu jednych kultur i języków na inne itd.
Według prognoz z około 7 tysięcy żyjących dziś języków do końca stulecia pozostanie nie więcej niż połowa, a według przypuszczeń Michaela Krausa nie więcej niż 10% języków dożyje do końca wieku. Co 2 tygodnie umiera ostatni native speaker jakiegoś języka. My w Rosji bardzo dobrze znamy, co takie językowe przesunięcie i zmiany języka, ponieważ w Rosji można naliczyć kilka dziesiątków takich małych języków, które znajdują się na skraju wyginięcia. Na przykład językiem enieckim, jednym z tunguso-mandżurskich języków, mówi dzisiaj nie więcej niż 43 osoby, a językiem italmeńskim posługuje 82 osoby. I to jeszcze optymistyczne oceny. Nie jest to jakaś niespodzianka dla Polski, ponieważ tam też jest swój ginący język, na przykład wilamowski, o którym dziś mówi nie więcej niż kilkadziesiąt osób. Z drugiej strony, jak zauważa James Clifford, twierdzenia o zniknięciu kultur, języków i dialektów w czasie, gdy zostały po raz pierwszy opisane przez obcych, są postacią retoryczną i centralną dla zachodniej etnografii. Na podstawie materiału małych ludów można zauważyć, że od ponad wieku ludzie, którzy studiują swoje języki i kultury, powtarzają jakby ze zgodą, że te same magiczne formuły i zaklęcia, które w różnym stopniu opisują sytuację językową i kulturową. Narody degenerują się, wymierają się, języki są na skraju wyginięcia, kultury są niszczone i giną. Od tego czasu takie wypowiedzi nie przestały być powtarzane. Oto barwny przykład z Rosji. Na północy Republiki Jakucji żyje etniczna grupa Jukagirów, która jest jedną z najstarszych grup autochtonicznych tego terytorium. Wcześniej Jukagirzy mieszkali na południu, ale zostali zepchnięci na północ przez tunguso-mandżurskich narodów, a następnie Jakutami. Obecnie jest nie więcej niż 50 lub 70 native speakerów języka jukagirskiego. No, w rzeczywistości Jukagirowie mówią 2 różnymi językami, ale nie będziemy wpadać w szczegóły. W latach 60. XIX wieku misja Meidela pisała o Jukagirach z rzeki Aniuj. Teraz mieszka tam tylko kilka rodzin, które jednak zupełnie zapomniały o swojej mowie i przyjęli zarówno język, jak i sposób życia Rosjan. 40 lat później, w 1900 roku, Jochilson, znakomity badacz, antropolog, lingwista, badacz północnych ludów, pisał o Jukagirach z tych samych miejsc. Za kilkadziesiąt lat język jukagirski może zniknąć, a samo plemię przestanie istnieć, częściowo wyginie, a częściowo rozpłynie się w okolicznych plemionach. Po kolejnych 80 latach rosyjski badacz Maslowa pisze: większość Jukagirów ze starszej grupy wiekowej mówi w 2-3 języków i w najstarszej generacji głównym jest jukagirski. W kolejnej grupie wiekowej rosyjski wychodzi naprzód. Widzimy, że od 120 lat, nawet więcej, sytuacja z językiem Jukagir widziana i opisywana przez badaczy pozostaje mniej więcej taka sama. To samo pisano i o innych ludach północnej Rosji, północnej i południowej Ameryki, Australii, Afryki, uporczywych przepowiedniach śmierci i degeneracji języków. Ale te języki okazują się bardziej wytrwałe. W socjolingwistyce przez ostatnim czasem pojawił się nawet bardzo sympatyczny termin – fenomen ostatniej babci, czyli bez względu na to, ile mówią o śmierci języka, język i nadal żyje i w każdym kolejnym pokoleniu pojawiają się swoje ostatnie mówcy. Sformułowany przez badaczy temat dni policzonych i wyroku śmierci kultury języków mocno przeniknął do dyskursu aktywistów. W opowieściach informatorów to właśnie utrata języka przez społeczność było najczęściej ilustracją współczesnych procesów asymilacyjnych. Na przykład cytat z wywiadu z młodym Kaszubem. To jest widać na każdym kroku. Po pierwsze, to są kwestie takie kulturowe, podobnie procesy językowe. Rodzice nie mówią z dziećmi po kaszubsku. Mało tego, bardzo często nawet poprawiają, jak dziecko próbuje coś po kaszubsku. To poprawiają. Nie mów jo, tylko mów tak i tak dalej. Jako przykład asymilacji rozmówcy wymieniały także gwałtowny spadek różnorodności kulturowej i językowej w grupie etnicznej, utraty licznych niegdyś dialektów języka ojczystego. Jeszcze najstarsze pokolenie, czyli starsze ode mnie 60+, zachowali jeszcze takie mikrogwary w poszczególnych wsiach czy też w grupach wsi, ale oni już są właściwie na granicy wyginięcia. I tak, że ci native speakerzy najczęściej mówią polkaszem, jak nazywamy taką mieszaninę polsko-kaszubską. Historycznie proces zmiany językowej wśród Kaszubów przebiegał w 2 kierunków. Przejście na język niemiecki, barwny przykład Słowińcy. Pod tym względem bardzo polecam do przeczytania pracę zbiorową pod redakcją Małgorzaty Mostalisz-Krystianczuk Ostatni Mohikanie po morze.
Na stronkach licznych artykułów tej pracy bardzo ciekawo jest pokazana językowa historia najzachodniejszej etnograficznej grupy Kaszubów. I drugi tor to było przejście na język polski. I chociaż proces zmiany języka wśród Kaszubów można fiksować jeszcze w XIX wieku, w swoim wykładzie ja będę spierać na materiały własnych wywiadów i własnej pracy terenowej. Obserwując językową sytuację na teraźniejszych Kaszubach, fiksując rodzinne narracje, rodzinne wywiady, udaje mi się przede wszystkim pracować z pamięcią żyjących pokoleń, która zwykle sięga II wojny światowej albo kilka lat przed tym. Spierając na świadczenia moich informatorów, już w latach 50., 60. XX wieku rozpoczyna się proces masowego zakończenia przekazu języka międzypokoleniowego. Jak zauważyła mieszkanka centralnych Kaszub, ponieważ pokolenie moich rodziców, czyli ludzie 70-letni i starsi, nie przekazali mojemu pokoleniu 40-latkom kaszubskiego i nie mieli zamiaru tego robić. Właściwie tak w 90% rodzin tutaj. Tak naprawdę, czyli około. Nie są to badania, jest to moja obserwacja jako mieszkanki Kaszub. Niski prestiż Kaszubów niósł ze sobą słabą lojalność językową w społeczności. Posiadanie kaszubskiego nie było uważane za wartość. Podobny proces opisuje moja kolega Wlada Baranowa dla języka urumskiego i rumejskiego na południu Ukrainy. Te języki zostały ocenione przez społeczność jako bezużyteczne. Pokolenia, które biegle posługiwali się tym idiomem i posługują się nim do dziś w rozmowach w swoich rodzinach, oceniało znajomość tych języków nie jako dodatkowy zasób, ale jako przejaw zacofania i niecywilizacji. Podobne dowody odnotowałem w niemal wszystkich regionach Kaszub, gdzie pracowałem. Jak wynika z moich rodzinnych wywiadów, ostatnie pokolenia jednojęzycznych albo dwujęzycznych, ale nie mówiących po polsku Kaszubów odeszło coś koło końca lat 70., początku lat 80. XX wieku. Mnie wychowywała, bo rodzice pracowali, mnie wychowywała siostra mojego dziadka. Myśmy nazywali ją ciocią. Ona w ogóle polskiego nie znała. To rocznik jeszcze przed I wojną światową ona się urodziła. Polski jej był niepotrzebny. W kościele słyszała, ale nigdy nie posługiwała się polskim. I kiedy ojciec, moi rodzice tak jak ja mówią po polsku i po kaszubsku, kiedy chciał ją zdenerwować, to mówił do niej po polsku. Ona tego strasznie nie mogła przeżyć. Informatorzy konsekwentnie opisują mnie sytuację dyglosii, czyli współistnienia dwóch wariantów języka wyraźnie wyznaczonych sferą funkcjonalną i prestiżem. Mówię dwóch wariantów języka, ponieważ kaszubski w ten czas był uznawany za gwarę języka polskiego. Podczas swojej wypowiedzi już kilka razy wspominałem pojęcie prestiż językowy. Językowy prestiż to termin z dziedziny socjolingwistyki i antropologii lingwistycznej, który opisuje stosunek do idiomu, języka lub dialektów, w tym różnych etnolektów i socjolektów w społeczności językowej. Pojęcie językowy prestiż służy do analizy poziomu szacunku dla idiomu w porównaniu z innymi idiomami używanymi w danym społeczeństwie. Oprócz języka lub dialektu, język prestiżowy może również opisywać postawy społeczne wobec mniejszych cech językowych, np. wymowy, użycia leksykalnego lub konstrukcji gramatycznych. Ustandaryzowany język, to znaczy język literacki, czyli język wielkich ośrodków miejskich, jest zwykle uważany za idiom prestiżowy. Pojęcie prestiżu językowego jest bezpośrednio związane z prestiżem społecznym, który przejawia się w stosunkowo wysokim poziomie szacunku i autorytetu w kodzie językowym lub dialekcie prestiżowych klas społecznych. W ten sposób przedstawiciele mniej prestiżowych grup społecznych mogą naśladować mowę elity. Według zeznań moich kaszubskich informatorów, a także ich polskich małżonków, rdzenni mieszkańcy Kaszub byli tradycyjnie uważani Polakami za niepiśmiennych mieszkańców wsi, którzy nie byli w stanie dołączyć do kultury wysokiej. Kaszubski to język wsi. Mówienie po kaszubsku w mieście oznacza zwracanie uwagi na siebie jako wieśniaka. Pamiętam bardzo taki barwny przykład z jednego wywiadu, kiedy informant ze środkowych Kaszub mi powiedział, że wcześniej ze świńmi można było mówić po kaszubsku, ale żeby uczony człowiek mówił po kaszubsku, to było w ogóle nie do wyobrażenia. Opisanie języka kaszubskiego jako niskoprestiżowego można znaleźć chyba nie w każdym drugim wywiadzie. Zdarzało się, moja mama wspomina taką sytuację, że ten język kaszubski był kojarzony z wieśniactwem, z niewyedukowaniem. Ona nigdy nie spotykała się z tym, żeby ktokolwiek, żeby jakiś nauczyciel ją dyskryminował, ale bardzo często było mówiono: nie mów tak, mów ładnie po polsku, nie mów jak wsiok, to zostaje w ludziach.
I proszę zwrócić uwagę, że jeszcze jeden, chociaż poprzednia informatorka opisuje sytuację swojej matki, ale jak można zauważyć, nawet młodsze pokolenie do dzisiaj spotyka z takimi wypadkami. Na przykład informator 25 lat przypominał swoje szkolne roki. Jest takie poczucie wśród młodych na Kaszubach, że znajomość języka kaszubskiego to powód do wstydu. Pamiętam jeszcze, gdy ja byłem w gimnazjum, byli nauczyciele, którzy w jakiś sposób straszyli nas, że teraz pójdziemy do szkoły średniej, do dużego miasta, no to lepiej się tam nie przyznawać, że jesteśmy ze wsi, że znamy ten język, bo to wstyd, będziemy gorzej traktowani. Prawie do końca XX wieku język kaszubski funkcjonował w statusie dialektu. Jak zauważa Haugen, dialekt jako norma społeczna jest językiem wykluczonym z przyzwoitego społeczeństwa. Wyczuwając potencjalne zagrożenie ze strony dialektu, państwo narodowe stara się ją wypędzić, napętować. Poprzez szkołę i media państwo na wszelkie możliwe sposoby wycisnęło dialekt ze sfery publicznej. Wielką rolę w formowaniu niskiego prestiżu kaszubskiego języka odgrywała szkoła. Osobliwie dla starszego pokolenia było traumatycznym doświadczenie i uświadomienie swojej inności językowej albo etnicznej. Dla starszego pokolenia, dla którego kaszubski był pierwszym językiem ojczystym, spotkanie ze szkołą było etapem nauczania poprawnego języka. Kiedy mówi się o szkole w czasie przeszłym, a czasem nawet to dochodzi do początku lat 2000, niezmiennie określa się szkołę jako przestrzeń, w której nie ma miejsca dla kaszubskiego. Większość informatorów wykształconych przed upadkiem komunizmu nie pamiętała choćby jednego święta szkolnego, czyli koncertu, w którym w jakiś sposób podkreślana była etniczna specyfika regionu. Jeden z moich informatorów, opisując swoje lata szkolne, koniec lat 70., wspominał: w szkole w zasadzie byli dzieci kaszubskie, 100%, ale myśmy w szkole kaszubskiego wtedy nie słyszeli. Ja pierwszy raz po kaszubsku nauczyciela usłyszałem w podstawówce. Było to 7. lub 8. klasa. Mieliśmy wtedy, chodzili na wykopki, nie? I wtedy jeden nauczyciel do gospodarza powiedział po kaszubsku. Byłem szokowany, że on po kaszubsku potrafi, nie? Sądzę, że większość nauczycieli znali kaszubski, ale nie mówili z dziećmi. Kaszubski był przez szkołę przedstawiany jako coś archaicznego, jako niepoprawna polszczyzna, co nie może być częścią życia nowoczesnego, wykształconego człowieka. Bardzo podobne zeznania dawali mi moi śląscy informatorzy. Do dziś pamiętam, jak mieszkaniec Katowic, mój 71-letni informator, mi opowiadał, jak przypadek ze swoich szkolnych roków. Była to lekcja języka polskiego i nauczycielka coś opowiadała dzieciom o dialektach języka polskiego. Mówiła im o gwarze mazurskiej, o gwarze kaszubskiej i innych. I mój informator ją spytał, a co z naszym dialektem, co z naszą gwarą? I wtedy nauczycielka odpowiadała, że była taka gwara śląska wcześniej, ale tylko na wsiach i tylko na alfabecie nie mówili. I mój informator mi opisywał, jak to go wzruszyło, przecież jak to go obraziło, przecież rozmawiał w tym języku ze swoimi dziadkami. Podobieństwo sytuacji socjolingwistycznej na wiejskich Kaszubach i przemysłowym Śląsku, który w tym czasie przeżywał wzrost gospodarczy, pozwala mówić, że w Polsce wówczas nie było kaszubofobii i sylezofobii, śląskofobii. Powód konsekwentnego wypierania przez władze dialektów przy pomocy szkół i mediów był głębszy. Jolanta Tambor w swoim socjolingwistycznym studium Górnego Śląska zauważy, że przez całą drugą połowę XX wieku, w ślad za industrializacją i gwałtowną urbanizacją polskiego społeczeństwa, wykształciła się bardzo konkretna idea prestiżu i sukcesu w życiu, związana z przesiedleniem się z obszarów wiejskich do miast. Dialekty, czyli w ten sposób interpretowano wówczas kaszubskie śląskie, uznano za integralną część wiejskiego stylu życia. Sukces społeczny polegał na zapomnianiu o lokalnym etnolekcie i przejściu do literackiej normy języka głównego, języka państwowego, czyli polskiego. Uważam jednak, że to tylko częściowe wyjaśnienie. Dużo ważniejsze jest odniesienie się do specyfiki funkcjonowania państwa narodowego, którym Polska siebie uważała. Jak zauważa Einar Haugen, wewnętrzna logika narodu polega na minimizowaniu różnic wewnętrznych i maksymalizacji różnic zewnętrznych. Ideałem narodu jest wewnętrzna spójność i zewnętrzny podział. Państwo bardzo szybko odbiera niepokojące sygnały językowego separatyzmu, dlatego te grupy ludności, których praktyki językowej tożsamość nie mieszczą się w jednoczących ramach narodu, stają się przedmiotem przekwalifikowania językowego. Powinno to być szczególnie widoczne w regionach, które ostatecznie weszły do składu Polski dopiero po II wojnie światowej.
Materiał terenowy odsłania żywą pamięć etnicznej grupy o praktykach językowej homogenizacji dokonywanej przez państwo i przez szkołę całą drugą połowę XX wieku. Na przykład informatorka wspomina: mówiono im, rodzicom, w latach 60., 50. i 60. mają dzieci uczyć mówienia poprawnie po polsku. To było niemożliwe, bo oni nie umieli poprawnie po polsku mówić, ponieważ dziecku będzie trudniej w szkole, jeśli będzie nie umiał, przyjdzie do szkoły nie znając języka poprawnego. To było trochę zabawne, bo większość rodziców tu na Kaszubach tego pokolenia przedwojennego polski był dla nich językiem kościoła, językiem obcym tak naprawdę. Jednocześnie próbowali mówić. Oczywiście mówili niepoprawnie. Właściwie uczyli się później tego polskiego od dzieci, które chodzili do szkoły. Język kaszubski był postrzegany jako bariera wejścia do szkoły i zdobycia wykształcenia. Oto jeszcze barwny przykład. Było coś takiego, że u nas cały czas wychodzili założenia, że całe to pokolenie, że być może nauczanie kaszubskiego dziecka skrzywdzi. Znam z drugiej ręki. Moi znajomi ze szkoły mówili, że kiedy chodzili do szkoły podstawowej, czyli to był początek lat 70., to jeżeli uczyli ich polskiego nauczyciel czy nauczycielka z głębi Polski, które nie miało pojęcia o odmienności języka kaszubskiego, spotykali się może nie z szykaniem, ale czasami te osoby uważali, że mówiąc po kaszubsku, te osoby mówią po polsku niepoprawnie, w związku z czym dostawali gorsze oceny, bo nie mówili po polsku bardzo dobrze na początku. W kilku wywiadach słyszałem historię o tym, jak niedostateczna znajomość języka polskiego była przyczyną odmowy zapisywania dzieci do szkoły. Podczas jednej z podróży udało mi się nawet spotkać z informatorem, który zresztą osobiście spotkał się z taką sytuacją. W 1973 roku, kiedy miał iść do pierwszej klasy, był już rzadkim na owe czasy przykładem dziecka wychowanego w kaszubskojęzycznym środowisku. Dyrekcja szkoły długo odmawiała przyjęcia jego dokumentów, radząc matce posłać dziecko do szkoły specjalnej dla dzieci opóźnionych w rozwoju, w terminologii informatora szkoły dla debilów. Informatorzy różnych pokoleń opowiadali mi o brutalnych praktykach wychowawalnych i wypieraniu niskiej kultury kaszubskiej. Nieraz słyszałem, jak nauczycieli bili po rękach linijką za mówienie po kaszubsku. Odwołanie się do materiału porównawczego z innych grup mniejszości językowych sugeruje, że wzmianka o karach cielesnych za używanie języka ojczystego może być odrębnym, takim retorycznym stylem w dyskursie wspólnotowym. Bardziej refleksyjni informatorzy nie ograniczają się do opisu doświadczenia przemocy ze względu na znajomość języka kaszubskiego, a nie polskiego, ale próbują wskazać, jak taka przemoc symboliczna, a jak my widzimy czasem i fizyczna, doprowadziła później do nierówności w kapitale kulturowym obu grup etnicznych. Dyskryminacja językowa doprowadziła do dalszej nierówności szans między Kaszubami i Polakami w rozwoju edukacyjnym i zawodowym. Język kaszubski był tępiony w bardzo systemowy sposób w szkołach, to znaczy dzieci byli bite za używanie języka kaszubskiego, przez co często też nie miało możliwości dalszej edukacji, bo dziecko dziecko, które mówiło po kaszubsku, po polsku, czasami potrafiło już mówić, ale zdarzało mu się coś powiedzieć kaszubskiego i wiedział już od razu, że nauczyciel będzie go bił za to, to bał się w ogóle odzywać, nie miał nawet okazji pokazać swoich umiejętności, żeby później iść na studia. I przez to wiele Kaszubów, którzy byli zdolni i mogli zdobyć wykształcenie, to jednak po prostu byli niewykształceni. Jak pokazuje Pierre Bourdieu, instytucja szkoły konstruuje społeczną wartość pewnego kanonu z wszelkich kodów językowych, jakimi dysponuje w danym czasie dane społeczeństwo. Formuje to specyficzny stosunek do języka jako kapitału i staje się źródłem subiektywnie odczuwanego poczucia niższości u osób z ograniczonym dostępem do tego kapitału. To właśnie z tego poczucia niższości wyrasta postrzeganie języka kaszubskiego jako mało prestiżowego w porównaniu z językiem szkoły, kościoła, gazet i administracji językiem polskim. Terminologia użyta informatorami w wywiadach, niepoprawna polszczyzna, niepoprawnie mówić po polsku, wskazuje, że ucisk był nie tyle na kaszubski, ile raczej na niepoprawny polski. Klasyfikacja języka kaszubskiego jako gwary pozwoliła widzieć w nim rudyment zachowany wśród niewykształconych wiejskich mas. To z kolei sprawiło, że jego zniknięcie stawało się zrozumiałe, naturalne, oczekiwane, a czasem nawet pożądane. Refleksje informatorów pozwalają rzucić światło na motywację, którą kierowało nauczycielami szkolnymi jako narzędziem asymilacji. Wyrzucając dzieckom wszystko, co po kaszubsku, ucząc ich prawidłowego mówienia po polsku, nauczyciele wierzyli, że działają dla dobra dziecka, wprowadzając je w bardziej prestiżową, ujednoliconą kulturę,
które otwiera przed dziećmi więcej perspektyw. W czasach PRL-u nauczyciele, którzy mieli zamówienia po kaszubsku, to byli Kaszubi bardzo często, co zechcieli, mieli takie ideologiczne podejście, że język kaszubski jest coś, co musi wymrzeć, bo to nam przeszkadza. I oni często bardzo brutalnie traktowali dzieci. Paradoksalna zmiana polega na tym, że jeżeli w czasie przeszłym mówi się o szkole jako o instytucie przerobienia Kaszubów na standardowych Polaków, jako o instrumencie asymilacji, to dziś w warunkach już daleko rozwiniętego procesu zmiany językowej i językowego przesunięcia w społeczności to szkoła wyobrażana jest jako jedno z ostatnich schronień kultury etnicznej. W sytuacji, gdy międzypokoleniowy przekaz języka praktycznie już skończył, to od szkoły działacze aktywisty oczekują głównej roli w zachowaniu języka. Jak pokazuje moja obserwacja w szkołach, gdzie wykładany język kaszubski, nawet dziś w wielu miejscach na Kaszubach szkoła już pozostaje jedyną przestrzenią, w której nadal słychać mowę kaszubską. Proszę zauważyć, co myśli od nas informatorek. Na pewno, gdyby kaszubski nie był w szkołach, to nie miałby żadnego szansu do wytrwania. To jedna szansa, żeby ten kaszubski pojawił się w młodszych pokoleniach. Na koniec musimy rozmyśleć nad tym, jak zmiana języka, proces językowego przesunięcia na Kaszubach dziś wpływa na etniczną, kulturną, językową tożsamość grupy etnicznej dziś. Pamiętam swoją rozmowę z prezesem jednego z partów ZKP na południowych Kaszubach. Ten prezes mi powiedział, co mogę zrobić? Oczywiście ten język zniknie. Język kaszubski jeszcze ma tam kilka pokoleń, a za 2-3 pokolenia zniknie i go nie będzie. Oczywiście możemy go wychwalać jako ozdobę, ale po co? Co ona tam może dać? Pomimo tego, że społeczność dzisiaj przeżywa aktywne zmiany językowe, kaszubski nadal jest postrzegany jako ważny wyznacznik etniczności. Na przykład mój młody informator zaznaczył, przede wszystkim wyróżnia nas język. Język, który także jest językiem słowiańskim, więc jest dość podobnym, jednak Polacy mają problem ze zrozumieniem go. Nawet gdy kaszubski i śląski tracą dziś swoją główną funkcję komunikacyjną, te języki nadal wyrażają odrębność etniczną w ideach jak aktywistów, tak i członków grupy, zwykłych członków grupy. Na odwrót, przeciwnie, języki zyskują coraz większy ładunek symboliczny jako składowy element etniczno-narodowy. Jak pisał Henry Teifel, ludzie dążą do utrzymania znaczących różnic w grupie w porównaniu z ważnymi grupami zewnętrznymi, aby osiągnąć rozróżnialności. Ludzie chcą czuć swoją odmienność od innych. I jednym z najczęściej używanych terminów w moich wywiadach ze strony informatorów było słowo odrębność. Do dziś pamiętam bardzo ciekawy przypadek, świadkiem którego byłem też na południowych Kaszubach. To były obchodziny jednego ze święt w miejscowym parcie ZKP. Zebrała się tam miejscowa ludność, miejscowi działacze ZKP i nie z ZKP. I pamiętam, że to święto głównie szło w języku polskim. Wszystkie występy, słowa aktywistów i wraz jedna z obecnych dam, uderzając kciukiem po stołu, krzyczała "Płe kaszepsko proszę". Zapała cisza wśród wszystkich obecnych i na scenę była nauczycielka kaszubskiego, która dziś jest na emeryturze i była zdolna prowadzić dalej występ w języku kaszubskim. Dlaczego dla tej kobiety uderzającej kciukiem i oczywiście nie tylko dla niej samej, bo inaczej wszyscy obecni nie zechcieliby poprawiać swojego zachowania, tak ważne było przejście na język kaszubski. Sporadyczny, ramowe włączenie języka kaszubskiego, bo wszelkie dalsza komunikacja znów zaczęła się po polsku, okazało się wyznacznikiem, które trzeba było w porę uwypuklić, by wykryć i odsłonić etniczne granice. I prawdopodobnie ta uwaga nie była skierowana na jakąś tam zewnętrzną publiczność, bo ja byłem tego wieczoru jedynym nielokalnym mieszkańcem, nie Kaszubem. Zależało na tym, aby obecni Kaszubi poczuli te etniczne granice. Czy język kaszubski w warunkach przesunięcia językowego staje dziś dla części społeczeństwa formą kultury pozycyjnej, która chociaż i jest kształtowana przez kulturę dominującą polską, ale w czymś przeciwna jej? Jak zaznacza jedna z głównych teoretykiń językowego przesunięcia, Susan Gell, chociaż używanie języka mniejszości może wydawać się przegraną propozycją, jest to energiczny sposób na podkreślenie wartości solidarności wobec dominującej ideologii wyrażanej lokalnie poprzez język.
Czy może być, że przejście aktywistów wtedy na język kaszubski nie tylko pomagało zdefiniować etniczną granicę, ale także pozwalało im symbolicznie protestować wobec znanej wszystkim hierarchii kultury języków, w której oczywiście dominujące pozycje zajmuje dziś język polski. Można zgodzić się, że i nadal trwa kodowanie kaszubskiego jako języka solidarności grupowej. Opisując w swoim badaniu podobny proces w społeczności węgierskiej w Austrii, Susan Gill pisze: ponieważ węgierski stał się językiem solidarności, jego nieużywanie w kontekście lokalnym może drogo kosztować. Drwiny i oskarżenia o pretensjonalność są często częścią ci, którzy porzucają język węgierski. W trakcie mojej pracy wielokrotnie obserwowałem, jak czasem działacze są zmuszani do wyboru języka etnicznego w środowisku aktywistycznym. Na przykład, do dziś pamiętam 2 swoich wywiady też z prezesami regionalnych partiów ZKP, którymi opowiadali historię o tym, jak oni byli wybierani na posady prezesów. Długo nie chcieli brać na siebie te obowiązki ze względu na nieznajomość języka kaszubskiego. Odnosi się wrażenie, że osoba, która nie mówi biegle po kaszubsku lub po prostu niewystarczająco demonstruje swoją znajomość języka, nie może pretendować na reprezentację swojej społeczności. Mimo znaczenia języka jako elementu etnicznej autoprezentacji Kaszubów, można stwierdzić, że w dyskusji niektórych działaczy zauważane jest odejście od idei, że język jest znakiem prawdziwego Kaszuby. Uświadomienie, że język ojczysty jest wyciskany, skłania niektórych do zastanowienia, co jeszcze nas łączy poza językiem. Co może zastąpić język, jeżeli on w końcu zniknie? Moja młoda informatorka refleksuje. Wydaje się, konieczna jest jakaś definicja grupy, bo w tym momencie Kaszubi jako Kaszubi nie istnieją, a są społeczeństwem z językiem regionalnym. A ja znam mnóstwo ludzi, którzy do mnie przychodzą i mówią o fantastycznych rzeczach, które robią dla Kaszub, ale nie mówią po kaszubsku. Według prawa ci ludzie nie istnieją. Kaszubi to nie tylko język. Mało tego, myślę, że im dalej więcej czasu Kaszubi będą zastanawiać się nad tym miejscem, co mamy wspólnego, być może się okaże, że ten język nie jest aż tak istotny, jak to wszystko, co nas łączy poza nim. Wydaje się, że obserwujemy to, co Sylvia Dubois i Megan Melanson nazwali przejściem między różnymi typami konceptualizacji grupy etnicznej, od wspólnoty językowej do wspólnoty kulturowej. Na przykładzie Kadżunów w Luizjanie. Kadżuny to frankojęzyczna mniejszość. Dla społeczności kulturowej znajomość języka ojczystego jest nadal postrzegana jako pożądana, ale już nie jest wymagana. Jednocześnie w wypowiedziach informatorów zauważalna jest refleksja nad tym, co może zastąpić ten znacznik w warunkach, gdy coraz większa część społeczności już nie posługuje się językiem ojczystym. Czy można być Kaszubem dzisiaj, nie mówiąc po kaszubsku? Co zatem określa Twoją kaszubskość? Czy można zaklasyfikować człowieka jako Kaszubę tylko na podstawie jego chęci i gotowości do identyfikacji z tej grupy etnicznej, jeśli jednocześnie jest już on całkowicie zasymilowany z polskim środowiskiem kulturowym i językowym? Nancy Dorian wymienia kryterium samooceny jako warunek konieczny i wystarczający dla ustalenia etnicznej przynależności w społeczeństwie, gdzie już idzie proces zmiany językowej. Pierwszorzędne staje się indywidualne poczucie przynależności. To natychmiast rodzi pytanie o granicach inkluzywności grupy etnicznej. Czy gotowi dzisiaj Kaszubi akceptować i integrować do swojego środowiska osób tylko na podstawie ich samookreślenia jako Kaszubów? Zwłaszcza jeżeli to samookreślenie jest problematyczne dla innych. No na przykład, czy mogę kiedyś Kaszubem stać ja? Mamy wiele pytań do rozmyślenia. Na zakończenie swojego wykładu chciałbym zacytować słowa Joshua Fishmana, którego już wspominałem wcześniej. Jednostajność, monotonia, to znaczy, gdy wszyscy mówią w tym samym języku, nigdy nie stanowi optymalnego rozwiązania dla ludzkości. Różnorodność językowa, jak i każda kulturowa różnorodność, jest błogosławieństwem. Podczas gdy jednolitość, unifikacja szkodzi kulturze. W opisaniu do tego filmiku Państwo znajdzie listę z ważnych prac w kwestii zmian językowej i językowego przesunięcia, które polecam do przeczytania. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia w poniedziałek na Teams, gdzie będę rad odpowiedzieć na trzecie pytanie. Do usłyszenia.